musle wngwi thwina pho. Hwnkhe bo borok mwnwi chiki musle dang ma ba. Sakni ri, bini sakni posak jotono bihikni bo khogwi jotono kochok ri ri hobai kha. Chabi rok rang rok kwrwi bai kha khoksa phano dono. Bwrwini bo sagori kwrwi? Sagori kwrwi, rignai rukuni kwrwi, desan suang lai tong kha po. Chwla bo sagori kwrwi? Sagori kwrwi. Latha bo kotorma twijak. Hwnkhe bihikno twi khani tong kha ta? Khani tonmani bahai. Hima se thasi thangya po. O bwrwi bo thangya po, oro tong po. Bihikni saka bo khe rung hai khe kajak? Rung hai khe kajak po. Kabo musileng lainani ta kasalaioi. Amtwi hinwi buino bai khangkai ebar dol dol thangwi ukuluk twi khai. Kaisa sapcha rom khangkai buai, buai phatsa sapcha rom khangkai latha kotorma twijak pa, latha no rom lai khai. Aphuru khe dol dol rom lai. Bihik bwsai swkak laima swkak malaya dola mala dola. Abo langti cheng teng lai tong lai kha ta. Hwnkhe bihik no nyo khe swkak tonwi ri khangkai bwsai no kai bujak bai kha ta. Je jaga romo, a jaga o twi borok twi bising sile na? Twi bisingo. Borok ha da masuk ho? Ha to mano, tophano twi tong ta. Bwswk rok thukna? Twi mwtwi kinaro. Sumuli twi borok nukya khuna. O moponi twi. Mane bwswk chuk hai se bwswk thuk. Thugo, abo thugo. Hwnkhe borok bai khe thena o kota? Thena o ta thena o. Malai thanglai hinta twi o chol oi. Bwsai bihik saka ka oi. Musilek na pho. Khe nwng abo kiriya de ba? Abo swkak lai bihik bai bwsai doi se swkak malai. Chomung hai se. Srap lai thakbo. 10 jona bujakha? 10 jona bujakha. Ayo, sori hamya bai. Sori hamya ani bwsla chito bai. Bujak bai khe romna thangmani lathi rijak bai kha, usta rijak bai kha. 10 jona to bon paya bwswrok borok bangsa. Oko bangsuka borok khai. Chwng thangphuru se borok bangsuka. Mwkhang chakya khuktwi muchujak bai kha. Sabo na, sab swkang nukha se bongno? Be kumui songno rutuk lai nukha ta chwng khe aphuru sose sogwi yako. Hor da, dibor da, sal da? Sarigo, ektan simi. Dibor simi tong. Dibor ong tong phungo se khar kang kai. Chwng mankhai 3:30 o khobo mankha ta. Chwng aphuru khai talang malaya. Chwng khai simi ton jaga kheto o. Bono khabai pai ri sumri bai kha? Ri aphuru khai buini mwtwi dolgamo se kamla khainai rokni nai. Saka kun chumjak? Saka kamchwlwi chumjak. Genji kosom. Chumri bai kha ta? Amo khe tolani simi se khibi po. Hwnkhe waisa baino rignai bo kwrwi kha, pen bo kwrwi kha, dono langti chengti. Hwnkhe buini gamasa kaisa khika samnai, ukulugo khai rijak ta. Abo chini bini yago tabuk sago kangsa tai kwrwi. Hwnkhe do khaman pore, khaman pore? Khaman pore khe nogo talang laikha. Khaman pore ang thangkha. Yang phagiri. Khaman pore? Khaman pore ang thangkha tola o, kumui ano sahoka. Yang phaidi hwnkhe bo lama kosa ano lamjak soka. Masung lo phele phala ngwin thangmale ha sama askan chugo. Hwnkhe ba tola onyo onyo khe thangkha chwng wa wa.